Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya bersama teman-teman lagi melakukan pencarian bambu unik tentunya ya, di daerah Kali Cisadane, daerah Tangerang. Tentunya masih di bawah pepohonan yang rimbun pohon bambu ya. Untuk kali ini saya bersama teman-teman akan melakukan pencarian. Tidak usah panjang lebar, mari kita ikuti. Ini ada beberapa bambu yang unik nih teman-teman ya. Tuh, sangat unik, bisa sejajar kanan kiri. Dan ini juga ya, alhamdulillah banyak banget ini kayaknya ini penemuannya ini ya. Tentunya masih di jalur bambu unik nih. Nanti kita eksekusi, kita telusuri lagi nih, cari yang unik-unik. Ini apa ini? Nah, ini juga unik ini. Alhamdulillah ada lagi nih. Atas bawah sejajar ya ini ya. Atasnya nih cabangnya. Oh. Ini jelas. Ini sama ini ya. Ketemu. Nah, kita telusuri terus. Nah, ini ada lagi ini. Ini sepertinya juga sangat unik nih. Ya. Bambu kurung. Alhamdulillah dapat bambu kurung ini. Nih unik sekali nih. Ini mungkin kamera bisa mendekat ya, biar lebih jelas. Ya. Sangat-sangat unik. Masih asli nih, di pohonnya langsung nih. Sangat unik. Nanti kita eksekusi nanti belakangan ya. Kita nyari-nyari dulu. Tuh. Indah. Sangat-sangat indah ini. Nah, kan? Luar biasa ini. Tuh. Sangat unik ini, unik sekali. Nah. Oke, kita sisir lagi untuk rumputnya ini ya. Kita lanjut lagi, nanti kita eksekusi. Sudah 3 bang ya? Udah kan? Oke, mari kita eksekusi bambunya ya. Mudah-mudahan ini kelancaran dah. Nah, alhamdulillah nih bisa. Unik nih atas. Iya. Nah, apa atas ini ya.
Mending semua. Nih, alhamdulillah teman-teman ya, ini memang agak kesulitan warna lokasinya juga. Ini hasilnya yang pertama ini. Karena memang unik ya dari bambu-bambu lainnya. Dan kita lanjut lagi eksekusi untuk yang kedua kalinya. Mari kita eksekusi yang kedua kalinya. Perlu kesabaran sangat-sangat ekstra ini ya. Bambunya bambu puntet nih, Rasa tapi semangat, aduh. semangat pantang kendor. Terima doain pemirsa ya. Sambil doain. Nah, alhamdulillah untuk yang kedua kalinya kita mendapat sangat unik, luar biasa ini. Ini pate lele tumpang sari. Pate lele tumpang sari ya ini ya. Unik, luar biasa. Nanti kita rapikan lagi ya. Kita lanjutkan untuk eksekusi berikutnya. Mari. Yang ini ya. Yang ini ya. Gunting. Lagi dulu. Ini bambu yang Luar biasa, sangat unik ini ya. Oh sih. Ini jenisnya bambu kurung ya. Kurung ini sangat unik sekali nih. Sangat indah. bambu yang cukup langka ini. Sambil kita rapiin para pemirsa ya. Nanti kita kasih tahu lagi, kita rapikan, dan tetap kita akan lanjut lagi. Jangan lupa subscribe, like, komennya, dan saran-sarannya agar channel Sukron Makmun ini lebih berkembang untuk kedepannya. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.